Tini DBU raadooneeti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBU raadoone macciishshaan. Lamala lamalatenni macciishshantanno DBU raadoone qixxaawo hanaffino. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Macciishshaanonke techoonke qixxaawonni lamalate odoo aanteteno Allaha mancho uyinosi elto yitanno qixxaawo Ustaaz Jaafar Tunsiisinninna hattono fayyimmanke yitanno qixxaawo kiiro lame haa'ne shinqoommo'ne. Qixxaawo qajeelsatenna suwisate Jaafar Tunsiisihu buuxatenna teknikete ogimmara Mushtaaq Umeruhunna hattono qixxaawubba massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniho. Ninke ledo sayissinanni yanna gaabbissanno'nekkita ikkitanno gede hendanni ledonke ikkitinanni gede koyishshinke ayirrinyunniiti. Odoo DBOnni keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBO raadoone macciishshaano DBO raadooninni lamalate odoo haa'ne shinqoomo'ne odoote qara qara umma. Sayinsummo lamalara gobbanke giddo umi yannara yatiimimma yaanno maxaafi Ustaaz Nuuru Turkinni qixxaawe attamamino. Soojjaati Harerge Ciro woradira heedhanno tonaamittu yatiimootira heeshshonsaranna hajonsara ikkannoha daddalu mine minne maassiinsoonni. Odoo tittirotenni. Sayinsummo lamalara muli yanna usurunni fulino Ustaaz Nuuru Turkinni gobbanke giddo umi yannara yatiimimma yaanno maxaafi nabbawaanote shiqinota odoote bu'anni buuxa dandiinoonni. Yatiima ikke lophinohunna yatiima kaa'latenni egennamino Ustaaz Nuuru Turki amma'note wolapho miilla ledo 4 diri ale usuri mini keeshshi gedensaanni yatiimootaho hedo cu'mishiishatenna dagate kaa'lo ikkanno gede qixxeessino maxaafi Addis Ababaho Imbelta gambooshshu harira ulamaootu amma'note annuwinna hattono haammatu wedelli leellinowa maala'lisanno garinni maassamino. Maassote hasaawisinnino Ustaaz Nuuru Turki maxaafu qixxaawosinnino amadosinnino baxxinoha ikkino gede xawise, maxaafa qixxeessinohu usuru mine hee're ikkino gedeno macciishshaanote coyi'rino. Amadisiiseno yatiimimmate heeshsho addinta fonqolaancho ikkitino gede coyi're, wo'munku yatiimoota umisi hajo gede asse kaa'lanna awuuta hasiissanno yiino. Ledeno yatiimimma hee'ne sa'noommote woy hee'neemmote ninke ikka hoongummoro ninke ooso ikka dandiitannona techo cibbi'noonniha ga'a adha dandiinanni gede baalunku huwate dandaanno garinni kaa'lo assa hasiissanno gede duure hegersiisino. Amanyootu aanano Ustaaz Nuuru Turkinni 4 mannira galatu baraarsha uyinoonni. Insano Haaji Muhammad Awwal yatiimootanna buxane kaa'latenni egennaminohu wedellichu Diinu Ali, Ustaaz Abdul Fattah Musxafanna Ustaaz Haashimiiti. Amadisiinseno mitte illenke Afriku tiive kaa'laancho ikkitannota gobboomunnita Islaamaawe Zaaviyu tiive bubbete aana hossanno gedenna dagoomahono meessimmasi macciishshantanno gede sokka sayinsoonni. Goofimarchohono yatiimimma yaanno maxaafi muli yanna giddo gobbate gobbaanni babbaxxino darga maassamanno yine agarranni. Soojjaati Harargera Ciro woradi giddo heedhanno 13 yatiimootira heeshshonsaranna ajonsara ikkannoha daddalu mine minne maassiinsoonni. Ammajje 12 2020 ilamate dirinni xintantino danchumma loonso yitanno waatsaapete gambonni hanafamino loosi yatiimootaho albillichonsa heeshshora hexxonna caabbicho ikkasinni sae wolootahono dancha lawishsha ikkanno gede buunxoonni. Minamino mini yatiimootaho sagale uddanonna roso ikkanno gede xawisinohu gambote sooreessi amadisiiseno wo'munku hee'ranno qaeranna qarqartora caaqqi yee lae yatiimootanna miskiinoota kaa'la hattono meessira aleenni heda ga'ata jeejjote heeshsho ragisiisatenni sa'e hagiirru bue ikkitanno gede coyi'rino. Aanteteno babbaxxitino amma'note uurrinshubbanni assinanni muslimoota kafarsiisate gaado wo'munku islaamaawe rodiimmanni kaa'lamate budinkenninna tajetenni gaarama hasiissanno gede sokkasi sayisino. Odootenni haare shiqoommo ani Muhabbi Huseeniho. Gattino diibi raadoone qixxaawo ledo dancha keeshsho ikko'ne. Ayirraddu macciishshaanonke DBO raadoonenni shiqqanno qixxaawo sufantannillano aantanno qixxaawo Allaha mancho uyinosi elto yitannota Jaafer Tunsiisihu qixxeessino mitteenni harunsino. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله يلي በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ወንጀሌ ቢበዛም ለመንኩ አንሼ መጠጊያ ያንተነህ መጣሁ ተመልሼ አንተ አብስልኝ ላለፈው ወንጀል መግፊራ ለመንኩ ጌታን ጀሊል ይቅርታና ምህረት ለመንኩ አምርሬ እስከ ዛሬ ድረስ በወንጀል ታጥሬ አቅቶኝ መራመድ ተይዞ እጄና እግሬ ኻቲማ ታሳጣኝ እንዳልሞት ከስሬ አስተግፊሩላህ። بسم الله الرحمن الرحيم ayirraddu BBO raadoone macciishshaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Heedhinoyiwa heedhineenna Allaha keeri maaro mararro shaqqilli shooshanqe elto baraari baxilli baalu ki'ne aana ikko. Kuneeti techono Allaha fajjo ikkeenna lubbote hee'ninni xaandoommo alhamdulillahi rabbil aalamiin. Techoonke qixxaawonnino addintanni hasiissanno qaaggo mimmito qaaginseemmonna qaangeemmo yannaati insha Allah. Hanni ballo mittimmatenni Allaha uyinonke ni'ima woy elto daafo qaango hendo hegersino. Allaha eltooti yaa mayyaate? Maa elinoe woy uyinoe? Mamoote? Duucha yannara hoongenke buximankenna qarranke calla kullanni dudumbanni hendeemmo coyi'neemmo mayira? أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. አስተግፊሩላህ። Kayinnilla Allah subhanahu wa ta'ala uyinonkere diqaange. Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wa in ta'udduu ni'matallahi laa tuhsuuhaa innal insaana lazaluumun kaffaar. Xa'mitinoe xa'mo baalantanni oommo'ne, xa'mitinoerinni oommo'ne, oommo'nere elto'ya, oommo'ne elto'ya kiirtinoha ikkiro horontanni diguddinay. Kayinnilla manchi beetti gawajjaanchohonna moromaancho, oommosire moromaaho, oommosire kaadaaho yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Halaaleho ninke hamboommo ikkinni Allah batinye elto uyinonke. Lowiidi elto isliminnunni kayise ninke xureho yine hendeemmori shiimmammaaddu geeshsha yaano anju, qonnonna qoonta, qaandanna woluno kore lawinori lowo geeshshi eltooti. Techora hayi eltuwatenni la'neemmohu techonke xaadinni eltote yaa mayyaate? Eltote beehachubba maa maati? Elto buluushshite huntanno coyibba ayeooti woy maati? Noo elto agadhinanninna wole nookki elto woy anga amandoyikki eltonna aamooshshi daanno gede assi'nanni doogga maa maati yaannoha la'neemmo inshallah. አላሁመ አሚን አሚን ያ ረበል ዓለሚን። እስቲ ጆሮ ልስጠው ላዳምጠው ህመሜን፣ ሳስብ ይጨንቀኛል አንተ ፊት መቆሜን። ሚዛን ላይ ማኖረው የለኝ መልካም ስራ፣ ከጅላለሁኝ ያንተኑ መግፊራ። Eltote yaa Allaha elino woy uyino baraarshi horo hagiirrunna coommillu noose woy horo hagiirrenna coommille uyitanno coyibba danchumma baalate. Kuriuu baalu baraarinono ikko woy kuriuu baala baraarunnino ikko baatooshshunni hasi'nanninna yorrannireeti. Allah subhanahu wa ta'ala iima uullanna mereeronsa heedhannore kaajjadda du'namaanonna gaaze, caabbicho, tunsichonna wolereno kore labbinore kalaqino. Agana, arrishsho, beeddahe, saada, muro, saeno malaa'ikoota manchu sirchira horo uyitannore assino. Konniraatino wa in ta'udduu ni'matallahi laa tuhsuuhaa, oommo'ne eltonni oommo'ne aamooshshe kiirtinoha ikkeemmero diguddinanni yiinonke. Allaha uyinonke elto sasu garinni beenke la'a dandiineemmo. Umihu Allaha manchu sirchi mannimmasi aana uddisiisino elto. Layinkimeeshshihu baalunninni rooriidiha ikkitino elto isliminna. Sayikkihu kayinni Allaha ele hee'reennanni qaangikkinni keeshshinoommo woy eltote yine qaangeemmokkinna hendeemmokki eltooti. Umiti Allaha manchu sirchi aana uddisiisino, manchu bisi aana uddisiisino eltooti. Kurino Kiiro afidhinokki mannooti hedde, halchite, dodante hooggino eltubbaati. Ateranna anera Allah subhanahu wa ta'ala uddisiisinonkete. Qaagishshu geeshshira mannimmate jawaante elto, keerunna keeraanchimmate elto, maccatenna macciishshate elto, illetenna la''ate elto, afuunna coyi'rate elto, arrawunna nyammeessu elto, sanotenna su'niissate elto, sammotenna cibbi'rate elto, wodanunna xiqqeessu, hedate, qaagatenna wodanchate elto, Foolinanni ayyare elto, woxunna womaashshu elto. Konninnino Rasuulu sallallahu aleyhi wosellem rosiisinonkeri giddonni dancha galte afi'rate elto, hala'lado mine mi'nate woy hala'ladu mini hee'rate elto, dancha olliichonna biifado hodhisaancho afi'rate woy hee'rate elto, dirinke eltubba giddonnino caabbichu, wayi, interneete, raadoonete, televizhiinete eltonna danchu oosichi elto woluno kore labbinori eltubbaati. Layinkiti Allah subhanahu wa ta'ala uyinonke elto giddonni eltubba baalantenni bayiriidita ikkitino isliminnu eltooti. Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: Inna ad-diina inda Allahi al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala wa afantino amma'no, Allahawa egennantino amma'no isliminna callaho yaanno. Wolewano Allahu subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Techo ki'nera amma'no'ne wonshoommo'ne, elto'yano aana'ne gumuloommo, amma'notennino isliminna dooroommo'ne yaannonke Allah subhanahu wa ta'ala. Isliminnu elto baalantenni rooriidi eltooti. Mitootu Maganu dino, maga'na dihasiissawo yitanna, wolootu saada, wolootu kalaqama, wolootu soqqamaancho magansidhanna, ateranna anera kayinni mitto Kaaliiqa baalare kalaqinoha, ilinokkiha, ilaminokkiha, reyannokkihanna hegerera hee'rannoha, sa'u ilamanna baalanti nabiyyaate magansidhino Mooticha, hee'noommo ninke dagganno ilama magansidhanno Allaha subhaanahu wa ta'aala callicho gabbarramora Allaha dandoosinni fajjinonkenna elinonke. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Isliminnu eltubba baalatenni roortino alamete dagara aamantino eltooti. Konnirano Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ye Allaha yaanni wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Alamete shooshanqera asse soommohe yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Muslimootu giddonnino mitootaho baxxitino elto Allah subhanahu wa ta'ala uyinonsa, hakkuri baxxewore uyinonsari ledo assonke. Baxxewore uyinonsari giddonnino Allah waajjate elto wodaninni ikkinohunni wodaninni kainohunni mixi'ne sagadate elto, sooma dandaate elto, saotenninna cubbunni agaramate elto, amatenna annaha danchumma assate elto, dancha egenno hasi'rate elto, Dancha egenno hasi'ne afi'rate afi'noonnihunnino loosate elto, huuccatto macciishshamate elto, kuriuu baalu Allah subhanahu wa ta'ala shooshanqesinni elanno eltooti. Tenne calla di''ikkitino, Muslimootaho agartannonsati albillittete lowo elto, lowo ni'mi noonsa. Konneno kulayinke Allahu subhanahu wa ta'ala إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا Hakkuri ammanteworira ammantehuno danchumma loossino mannootira kaanat lahum jannatul firdausi nuzula Hakkuri ammantewo mannooti ammanteno danchumma loossawo mannootira danchu garinni heedhewo mannootira eltonsa danchu gari horonsidhewo mannootira yannansano danchu gari horonsidhewo mannootira insara firdowsiiti heeshshonsa ikkitawo heeshshonsa ikkitahu jannatul firdoosiraati yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Kunino loosinkenni calla ikkikkinni shooshanqesinninna eltosinni. Konniraatino Rasuul sallallahu alayhi wasallam rosiisanninke ille la'e egentinokkiha, macca macciishshitinokkiha, egen wodanuno ikkanno yee hedannohunni aleenni ikkinoha Allah subhanahu wa ta'ala mu'minootaho jennete qixxeessewonsata Rasuulu sallallahu alayhi wasallam kulewonke. Allah shooshanqesinni qoqqeessewonkentenni gede shooshanqesinni ragisiisonke insha Allah. Sayikkihu eltote beehachi duucha yannara Allah subhanahu wa ta'ala ee hee'reennankenni elto ikkitinota buunxummokkinni keeshshinoommo eltubbaati. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله يلي በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ። የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ። ወንጀሌ ቢበዛም ለመንኩ አንሼ መጠጊያ ያንተነህ መጣሁ ተመልሼ። አንተ ዋብስልኝ ላለፈው ወንጀል መግፊራ ለመንኩ ጌታን ጀሊል። ይቅርታና ምህረት ለመንኩ አምርሬ እስከ ዛሬ ድረስ በወንጀል ታጥሬ አቅቶኝ መራመድ ተይዞች ነግሬ ኻቲማ ታሳጣኝ እንዳልሞት ከስሬ። አስተግፊሩላህ አስተግፊሩላህ። Eltote beehachi duucha yannara Allah subhanahu wa ta'ala ee hee'reennankenni elto ikkitinota buunxummokkinni keeshshinoommo eltubbaati. Hakkurinnino keerunna keeraanchimmate elto, dancha galtenna oosicho afi'rate elto, woxunna womaashshu elto, fooliishshotenna hagiirru elto, qaete ayidduu ledo gamba yine gobbate giddo hee'rate elto, fano yanna afi'rate elto, foolinanni ayyarenna anganni wayi elto, hakkiinnino sagaru shumatenna hunkuu fulanno elto. Aleenni shiqqinoti anju qonnonna qaandanna qontate eltonna wolno kore labbinori Allah uyinonke elto buunxummokki keeshshinoommore. Kuriuu bisinke agartanno woy kuriuu bisonke agartanno foolise yine woshshinay shiimmammaadda labbe leeltannonke eltubba. Kuriuu heewogoommero shiimmammaadda saadda baakteeriyaoo, vayireseoo, cuuncaoo, koro'oo woluno kore labbinori bisinke giddora yaano maccanke woy illenke woy sanonke giddora e'e gawajjitannonkenkanni. Kayinnilla Allah subhanahu wa ta'ala foolisoota agartaari hakko worewo daafira milli milli yite higgawo ikki giddora ea didandiitawo. Allaha agareyonke Allaha eleyonke daafiraati. Mageeshshaati sagarunna shuma fula elto ikkiteota anfoommo. Lame sase barra fullikkinni hosoommero mageeshsha hoongeemmonkanni, mageeshsha daafurreemmonkanni, mageeshsha qarrammeemmonkanni. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allaha uyino'ne elto kiirtinoommero diguddinanninkanni yaannonke. Allah kaa'lo'ne. Kayinnilla koye baala Allah kaa'lonke. Kayinnilla koye baala ee hee'reennankenni qaage galatahu shiima mannaati. Shiimicco mannaati. Wossanamiyo mannaati. Konniraatino Allah subhanahu wa ta'ala wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Galattaoe mannooti shiima mannaati. Ani oommonsari lowore ikke hee'reennanni affenna buuxxe galattaoe mannooti shiima mannaati yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله يلي በኮስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ወንጀሌ ቢበዛም ለመንኩ አንሼ መጠጊያ ያንተነህ መጣሁ ተመልሼ አንተ ዋብስልኝ ላለፈው ወንጀል መግፊራ ለመንኩ ጌታን ጀሊል ይቅርታና ምህረት ለመንኩ አምርሬ እስከ ዛሬ ድረስ በወንጀል ታጥሬ አቅቶኝ መራመድ ተይዞች ናግሬ ኻቲማ ታሳጣኝ እንዳልሞት ከስሬ አስተግፊሩላህ Tenne alee la'nummota eltubba Allah subhanahu wa ta'ala uyinonketa elto ikkiteota batinyu manni afahu mamooteeti yinummoro tini eltubba sa'e ba'uhu gedensaanni yannase sa'u woy gooffu gedensaanniiti duuchu manni afahu. Sa'e ba'unkekkinni anfeemmore Allah assonke. Sunfeno elto huntanno coyibba maa maati yaannoha la'no. Elto ba'awo huntawo coyibba maatiyya? Huntawo coyibba umihunni Allaha uyino elto qaange galata hooga elto huntawo. Allah subhanahu wa ta'ala oommo'ne eltora galatte''e yiino. Duucha yannara ninke afantawote hakkoyeno hoogummo koyeno hoogummo hattono ikkummo yinanni kiirate ikkiina Allah uyinonke elto diqaangeemmo. Banxummo geeshshi biileeneroota ikkine mittu manchi baxi geeshshi biileenere ikke mittu barriha illete caabbichonna foolanno ayyere kaffala didandaanno. Dandoommoha ikkeemmoro hakkeeshsha kaffalineenna Allah birenkunni uyino elto buuxanna afa dandaannonkanni. Mittu rodiinke xiwameenna foolaate qarri kalaqameenna mannu loosiyo maashine xaadinsoyi daafira Kummatenni kiirantawo birra mittu mittu barrinni xa'minanna lowo geeshsha lowo lowo geeshsha hendoommonkanni lowo lowo geeshsha kuni hiikke ikka yinoommonka. Mitte maashine gaxxammoyi daafira mittu barrinni tonnuwate kiirantanno kumma xa'minayi keeshshinoonni. Layinkihu elto hunawo coyi cubbo cubbu batira Allah subhanahu wa ta'ala ee uyino eltonni cubbo loosa elto huntawo. Anga eltote, lekka eltote, afuu eltote. Kuriuunni cubbo loosa wolurichino woxu womaashshu lainohunni cubbo loosa elto ajishshawonna huntawo. Wole widoonni kayinni sayikkihu elto huntawo coyibba wolu elto la'ne ruukkama, huru'ma, gawajjama meessa meessaneetinni gawajjama elto huntawo. Meessira noo elto shiima assine ewelira lowo elto noosi yine ka'neentinni hende huru'mammayinna ruukkammayi hamashshambayiha ikkiro elto aaninni hadhawo. Wole Allah subhanahu wa ta'ala uyinonke elto ba'annokki gede agadhineemmotinna wole haaroo elto daggawonke gede assi'neemmo doogga maamaati? Shoole doogo kikkiseemmo. Umiti Allah subhanahu wa ta'ala uyinohura galaxxate. Allah konne uyino yine ka'neentinni shakkaratenna Allah galaxxate. Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: lain shakartum la azidannakum wa lain kafartum inna azabi la shadid. Galaxxitiniero ootto oommo'nerira galaxxitiniero ledeemmo'ne, kayinni morontiniro qorichi'ya lowoho yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Layinkihu istigfaare batisate. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allaha'ya maarie, Allaha'ya mararie yine ka'neentinni istigfaare batisa elto leddannote. Sayikkihu du'a assirate woy huuccirate elto leddannote. Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Borojji'ya xa'miha ikkiro ane daafira ani gamba yoommoho isiwa eemmoho macciishsheemmo. Ujibu da'wata da'i woshshawoenna huuccirawoe manchira yee yeemmoho, kayinni woshshiha ikkiro yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Idha da'an woshshiha ikkiro yee yee kaeemmosiho yaanno. Koyi daafira huuccira elto leddawote. Shoolkitinna jeefoyti hooggiyo mannootira ela, hooggiyo mannootira a Allahara liqiissa elto leddannote yaate. Insha Allah afi'noommota loonse hoongoommota kayinni lexxine daggawo daanno agadhineemmo jennetira mittimmate xaandeemmore Allah assonke. Techora konne uurriseemmo daggawo lamalara wolu rosi xaandammo geeshsha Allaha hoowe giddo agureemmo'ne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ። የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ወንጀሌ ቢበዛም ለመንኩ አንሼ መጠጊያ ያንተነህ መጣሁ ተመልሼ አንተ አብስልኝ ላለፈው ወንጀል መግፊራ ለመንኩ ጌታን ጀሊል ይቅርታና ምህረት ለመንኩ አምርሬ እስከ ዛሬ ድረስ በወንጀል ታጥሬ አቅቶኝ መራመድ ተይዞች ነግሬ ኻቲማ ታሳጣኝ እንዳልሞት ከስሬ አስተግፊሩላህ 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 من كل ذنب تبت إلى الله أستغفر الله أستغفر الله من كل ذنب تبت إلى الله يلي بكسرة የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ይቅርታና ምህረት ለመንኩ አምርሬ እስከ ዛሬ ድረስ በወንጀል ታጥሬ አቅቶኝ መራመድ ተይዞች ናግሬ ኻቲማ ታሳጣኝ እንዳልሞት ከስሬ አስተግፊሩላህ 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 من كل ذنب تبت إلى الله أستغفر الله أستغفر الله من كل ذنب تبت إلى الله يلي بقصرة የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ የለይ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያህ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ምህረት ለጠየቀህ ደራሽ ነህ ሐፊዙ አለቅሳለሁ ባሪያ ጥፋቴ ነው ብዙ ይቅር ባይነትህ ነውና አስተማሪ ተውበትን ተቀባይ አዛኝ ነህ መሃሪ ሁሉም ተመላሽ ነው የለም የሚቀር ለዚች ጠፊት ዱንያ ከጥፋት ምድር የወንጀለኞችን ትወዳለህ ለቅሶ ያደካማ ባሪያ መጣ ተመልሶ አስተግፊሩላህ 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 አስተግ Macciishshaanonke techoonke qixxaawora goofimarcho ikkitanno yine hendoommoti fayyimmanke yitanno qixxaawooti. Xaano macca'ne ninke widiralla qolle. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBO raadoonenni fayyimmate qixxaawo harunsitinanni baali. Sa'u lamalara xaphoomunni fayyimmanna dhibba lainohunninna aansineno sukkaarete xibbi yaa mayyaatero la'ne techora kayinni Umi dani sukkaarete xibbanna layinki dani sukkaarete xibba tittironsa haa'ne shinqeemmo yine sheemaate'ne baxxino. Sheemaate e'noommo garinni tittiro haa'ne shinqoommo ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Umi dani sukkaarete xibbi roore yannara dirinsa sajjuunni woroonni noo wedella miiranno. Kuni umi dani sukkaarete xibbi kalaqamannohu efeleqqu lowo geeshsha shiima insuliine woy horonta insuliine laashsha aguranno yannaraati. Xiwamaanchu lowo geeshsha shiima insuliine noosi daafira mundeesi doyicho giddo noo sukkaare woy gilkoose mannimmasira horonsira horonta didandaanno. Konnirano xiwamaanchu barru tuqa insuliinete marfe qasira hasiissannosi. Insuliine marfete daninni uyinanni korkaati insuliine pirootiine ikkite afiinke giddo sagale corqinanni yannara afiinke giddo wayi ledo halante sagalewiinni afi'nanni sukkaare billiitete iillitanno gede assateeti. Umi dani sukkaarete xibbi xiwamaanchi xibbunni honsayina honse anga heeshshosi jeefo geeshsha insuliine horonsira hasiissannosi. Insuliinete deerri sagaletenna mannimmate dhuki millimmo ledo taalanna lowo geeshsha qoro wo'mitino garinni ikka hasiissanno. Umi dani sukkaarete xibbira konneeti yine kullanni korkaati dinosi. Maatetenninna babbaxxitino vayiressanni taraawa dandaanno. Umi dani sukkaarete xibbi malaatta aananno garinni shiqqanno. Lowo wayi gooro, rahe rahe shumaashshiisha, lowo hude macciishshama, rosaminokki garinni hashsha gonxoonniwa shumaara, wosincho ikkitino qelpheephote anje, caaccaawanna wole baxxitino ikkitote soorro leeltanno. Hakkuyinnino lexxite daafura, ille bashsho la'anno deerra ajanna mayete aanano billiitete infekishiine kulantanno. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Umi dani sukkaarete xiwamaancho insuliinete irkiraancho yine woshshinanni. Xibbunni tonne anga ikkitanno sukkaarete xiwamaano umi dani sukkaarete xiwamaanooti. Umi dani sukkaare xiwamaano sagalensa aana qorowo adhanna qelpheepho aja hattono insuliine hasiisanno garinni horonsidhanni fayyimmansa agadha dandiitanno. Aanteteno layinki dani sukkaarete xibba la''ate wo'naalleemmo. Layinki dani sukkaarete xibba. Kuni layinki dani sukkaarete xibbi xiwamaano mannimmansa ikkado insuliine dilaashshitanno woy laaltino insuliine mannimmansa garunni dihoronsidhanno hattono mannimmansa insuliinete marfe diadhitanno. Wodana asse. Umi dani sukkaarete xibbinna layinki dani sukkaarete xibbi badooshshi umi dani sukkaarete xibbi aleenni xawinsummonte gede xiwamaanchu mannimma insuliine dilaashshitannonna insuliinete marfe qasiranni xibbasi gargadha dandaanno. Layinki dani sukkaarete xibbi kayinni mannimmate giddo noo insuliine mannimma horonsira didandiitannonna hattono insuliinete marfeno diadhitanno. Konneeti badooshshinsa. Layinki dani sukkaarete xibbi xiwamaano mannimmansa insuliinete hajonta diafidhino. Insuliin resistant yinanni hakimete qaalin. Konni dani xibbi xiwamaano mannimmansa insuliine afidhinokki daafira xibbansa kiniinetenni gargadhitanno. Insuliine heedhe looso aa dandiitannokkihura mannimmansa giddo leeltanno mundeete bikki luphi yee leellanno. Konnirano kiniinenna marfeewiinni afi'nanni owaante ikkado ikkitannokki daafira xiwamaano heeshshonsa gara wo'munni wo'ma soorra hasiissannonsa. Togo yaano saga'lansa aana lowo qorowo assanna mannimmate millimmooti. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Sagalewiinni afi'nanni sukkaare woy gilkoose mundeenke nigga giddo gaangaabbe mannimmankera wolqa aa hasiissanno. Konne looso loossaati kayinni insuliinete. Insuliine aleenni xawinsummo korkaatinni loosose uurrissuro babbaxxitino sagalete daninni afi'nanni sukkaare woy gilkoose mannimmankera iillitukki gattannonna sagaleewiinni afi'nanni sukkaare mundeete nigi giddo calla ofoltanno. Hattee yannaraati manchoho mundeete deerri luphi yiino yinannihu. Togoo ikkito kalaqantanno woyte lamu dani qarri iillanno. Umihu sukkaare mundeete nigi giddo batidheenna mundeete xiiwo luphi yaa, layinkihu sagaleewiinni afi'nanni sukkaare mannimmate iillitukki gatteenna wole mannimmate kifile hooganna laanshaawate. Tini ikkito tini ikkito yanna yannate lexxitanni hadhuro mannimmate lowo qarra iillishshanno. Ille, mulu, narvenna wodana gawajja dandiitanno. Layinki dani sukkaarete xiwamaanchi du'ma calla ikka dihasiissannosi. Lowo yannara sukkaarete xiwamaanchu sukkaarete xiwamaanchi du'ma calla lawe leellankera dandaanno. Kayinnilla sukkaarete xibbi du'manna shaalado yaannoha ikkikki intanni sagalenni afi'nanni sukkaare woy gilkoosenni calla gumulamanno. Layinki dani sukkaarete xibba gargadhate hakimetenni kulantino sagale horonsira, mannimmate millimmo assanna xagga hakime kultino garinni horonsiratenni gargadhayiwiinni sa'ne keeraancho ikka dandiinanni. Ayirraddu DBO raadoone macciishshaano techora noonketi fayyimmate qixxaawo kageeshshaati. Dagganno lamalara godowanna sukkaarete xibba yaannohunni hala'lado qixxaawo haa'ne shinqeemmo'ne. Hakka geeshsha keerunni. الله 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 Ayirraddunna baxamaano macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti DBO raadoone qixxaawooti. Techoonke qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole lemiina layinki DBO raadoonenni xaandammo geeshsha keerunni. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله